Промышленноҫ продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче пӗлтерӗшлӗ ыйтусем пӑхса тухрӗҫ. Эрех-сӑра ҫаврӑнӑшӗ, сӗт-ҫу, аш-какай продукцийӗн пахалӑхӗ пирки калаҫрӗҫ унта. Кӑҫал республикӑра 4000 литр маркировкӑсӑр контрафактлӑ эрех-сӑра тупса палӑртнӑ. Лавккасемпе апатлану вырӑнӗсенче эрех-сӑра сутакансен тата спирт продукцийӗпе тивӗҫтерекенсен ӗҫ-хӗлне ҫирӗпрех тӗрӗслемелле, тесе палӑртрӗҫ промышленность продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче. Тӗрӗслевсем вӑхӑтӗнче чылай чухне спирт продукцийӗ ҫине документсем пулманнине, эрех-сӑрана тӗрӗс мар упранине, срокран тухнӑ шӗвексем пуррине, саккунпа килӗшӳсӗр ятарлӑ документсӑр турттарнине асӑрханӑ. Кун пек шӗвексем ҫыннӑн организмне самай сиенлетме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пахалӑхсӑр продукци лавккасенче те, апатлану вырӑнӗсенче те пачах пулмалла мар, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Эрех-сӑра ҫаврӑнӑшӗнче те ҫирӗп йӗрке пулмалла. Ку, паллах, эрехпе иртӗхмеллине пӗлтермест, унпа виҫеллӗ тата пӗлсе усӑ курмалла, терӗ республика ертӳҫи. Ларура хускатнӑ тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту, сӗт-ҫу продукцийӗн пахалӑхне ҫӗнӗлле тӗрӗслесси. Чылай чухне сӗт пахалӑхӗ шыв хушнипе чакни паллӑ. Ҫак мелпе усӑ куракансем пур-ха. Ӳсен-тӑран ҫӑвӗсем хушни те туянакансен сывлӑхне витӗм кӳрет. Ҫак ҫитменлӗхсене палӑртса вӗсемпе тӗплӗн кӗрешмеллине палӑртрӗҫ ларура. Ҫак уйӑхра Раҫҫейре Меркурий ятлӑ электронлӑ ветеринари сертификаци тытӑмӗ ӗҫлесе кайрӗ. Ҫӗнӗ проект сӗт-ҫу юр-варне мӗнрен тунине, еплерех тирпейленине, ӑҫтан кӳрсе килнине тӳрремӗнех пӗр электронлӑ тытӑма кӗртме май парать. Унсӑр пуҫне апат-ҫимӗҫ пирки калакан пур информаци пӗр чӑмӑрта упранать. Ку вара контрафакт продукцирен хӑтӑлма, апат-ҫимӗҫ пахалӑхне кашни самантра сӑнаса тӑма май парать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев.